Палэч но тӧдьы кышетэ. Удмурт гуръёсын шулдыртӥзы трамваез калык дӥсьёсын лыктэм кышномуртъёс. Соос Ижкаре нимысьтыз Баграш-Бигра гуртысь вуизы. Малы ке ми озьы тодӥм толон, радио пыр но веразы озьы, удмурт радио, трамвай ветлоз шуыса, сэре малпаськом, адялэ шукоме, мыноме, потоме. Шумпотыса лыктӥм, адӟоно шуыса, одӥг пол. Удмурт кылэз трамвайысь кылыны тунсыко но аспӧртэмлыко. Таӵе малпанъёссэс трамвайын мынӥсьёс шараязы. Тросэз соос пӧлысь ӟучъёс ке но, дугдылонъёс сярысь удмурт кылын ивортонлы нокин но пумит ӧз луы. Я к этому не против. Почему бы и нет? Некоторые люди говорят на удмуртском и только на нём понимают. Им тоже важно узнать остановки. Ну, если здесь язык удмуртский, так почему бы нет? Ваньзылэсь зол трамвайын удмурт кылэн чузъяськемезлы шумпотӥз Галина Соловьёва. Со тямыс ар ӵоже ини кондуктор луыса ужа. Нош тазьы рос-прос удмурт кылын ноку но вераськемез ӧвӧл. Берло дыре удмурт кыл трамвайын шергес кылӥське. Удмурт кыл туж уг кылӥськы ни. Изредка тазьы деревенскоос лыкто ке, соку гинэ кӧня ке кылӥське. Куддыр ачим кылӥсько, соос асьсэ понна верасько но, этот, юаны ӧкер пото, лэся, и соку гинэ верасько ини. А так туж шер. Удмурт трамвай одӥг нуналлы гинэ чакламын, но азьланяз дугдылонъёсты удмурт кылын ивортонэз улонэ пыӵатыны луонлык вань. Если, мол, потӥз ке, мон думаю, быгатом, наверное, и в дальнейшем ещё и повседневно можно шуод сяна это, ужаны озьы, вераськыны шуод сяна, удмурт сяна, ӟуч сяна, чтобы особенно хотя бы даже остановкаосын вначале вераськыны, вераны остановкаосыз, объявлять карыны. Второй, да, второй. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.